Benar dengan Ibu Ria? Iya. Ya, saya perawat Ike yang bertugas pada pagi hari ini. Saya akan membantu Ibu dalam melakukan batuk efektif untuk mengeluarkan dahak Ibu agar Ibu bisa bernafas dengan lancar. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Ibu yang rileks ya, yang santai gitu, nggak usah tegang. Ya. Sekarang Ibu bisa ikutin instruksi dari saya. Ya, bisa. Ibu bisa tarik napas dari hidung terus dibuang dari mulut ya. Ibu ayo mulai. Tarik. Buang. Lagi sekali, Bu. Lagi, Bu. Oke. Tahan. Batuk, Bu. Gimana Ibu setelah tadi batuk efektif, gimana perasaannya Ibu sekarang? Batuk saya agak longgar. Terus saya bisa bernapas dengan baik. Ya. Ibu, sekarang tindakannya udah saya lakukan. Ibu udah batuk tadi dan napasnya Ibu udah lancar. Jadi saya mau izin keluar ya Bu. Makasih atas kerjasamanya. Ya. Benar ini dengan Ibu Anita? Benar. Saya perawat Fitria yang bertugas pada hari ini akan membantu Ibu melakukan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Iya. Lebih rileks lagi? Kak, Ikutin instruksi dari saya. bisa. Tarik napas dari hidung, hembuskan dari mulut. Tarik napas dari hidung, hembuskan dari mulut. Tarik napas lagi dari hidung, tahan, batukkan. Perasaannya setelah saya ajarkan batuk efektif tadi? Batuk saya lebih ringan sih, sama dahanya sudah agak berkurang, nafasnya jadi lancar. Karena tugas saya udah selesai, saya mau keluar dulu. Kalau terjadi apa-apa, saya ada di ruang perawat. Kalau gitu, terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Assalamualaikum. Ibu, Iya, Bu. permisi, apa benar ini dengan Ibu Mila? Iya, benar. Perkenalkan, saya perawat Anita yang bertugas pagi ini untuk membantu Ibu bernapas dalam. Ya. Ibu bisa lebih rileks lagi. Iya, Bu. Rileks, rileks. Ibu bisa ikutin instruksi dari saya? Iya, bisa. Baiklah kalau begitu, tarik nafas dari hidung Ibu. Tahan. Hembuskan lewat mulut. Lagi Bu ya. Tarik nafas dari hidung. Tahan. Hembuskan dari mulut. Lagi Bu ya. Tarik nafas dari hidung. Tahan. Hembuskan dari mulut. Dari tindakan yang kita lakukan tadi, frekuensi paru Ibu, terus kembang kempisnya paru Ibu sama bunyi nafasnya Ibu itu sudah masih dalam kondisi normal. Jadinya keadaan Ibu masih dalam kondisi baik-baik saja. Baiklah kalau begitu, tindakan saya sudah selesai. Ya. Saya mau pamit keluar. Kalau ada perlu panggil saya di ruang perawat. Permisi Bu, assalamualaikum.